Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Nana di guys. Oh my yo. Wati bhai no guys, belai jo kaisa bad news pungai siri wati bhai man pore ko. Ani charger sui wari ti khaisi ka. Tak charger siri na kare guys ko. Mai besuk dukho. Asui ni bu phang kai ko mono yo ko. Sui ni bu phang ka mono yo yang nasik de. Nung di dus na budu. Tamo ani to jaga to ni utai hi. Tangni sui buska busak no nai tangni busak buska busak no. Guys, ang ko thang phai kana 400 thang phai man pore moni bichar khailai ngai sing. Abo kun ka 400 phai sa. Kene wati la ke sa le oi jong kho. Nyam ko ke jan. Te ko bu ja thong tong ba yo. Tabuk je kok sai tong na hinge mo hinge tini sini speaker bo tini kok sai tongo chino panda no hingkai tini to Ester Sunday hingkai jotano no happy Easter hingkai night tonan block no soya chakkai hingkai tabuk mo live dikon kok saber man pore hingkai tabuk sini o thalek tisa mod hani mo hingkai je sini tamthani je omothani kam khai tongnai dikon live dikon secretary jotono slabai bari be khaiye borong no tamthani hamjangmani bagai risa jono kaisa rikha tangai hinke borok asuk kai subai tongo borok asuk kai tuiduroi tongo o sini mothano hingkai aboni bagai aro wansuk laika youth ni borok je youth je tongnai ro anga sakam pe khonariya hingke borok kokha tamthani risa kaisa rioi bongo hamjangma rikha jotono no mo hingkai slarok tabuk buri rong no bo phainai buri rok no bo rikhai ko anga suk siniya sabo tong just ang to katal join khaimani se hingke iko abosek no nai tongni moni pore hingke jeng mairok salainai mairok sabai mani pore hingkai jeng phai payo nai tongnan block no Ke mai salahnya naik dong tanda paye kayaknya Ko tabuk hingkai
charge ropai tini to Sunday Ester abani special gudok dal wagwahan abaja mai ikoro hongke jan mai sai chongo ikoro bui sai chongo ango hongke line kabang ma chang ang tabulia sing oro phai sai chongo tabo ki hingke mo mai rok sabai khai sing room thang sinai ani charger to no ore nugui bacha Oreo sei eko bini basala sai sikani charger hingke tini Sunday call khai hoka taun no agot lawa tini paina ni bagai hingke tini Sunday ndratei paimaya sop close sungjak te khana sima paisinai tini hingke to paimalia hingke tini hingke to ani te charge dari mano rimaya parawo hingke ani khoyo hingke dokoba te jago phone address khai komo moto sawo to tabuk tam khainai eko ketang mai rok sawo basa kana sabai phone nai tunan blog no soya sak mai tu mai Haji mai tu sabai kha hingke tabuk hingke nokhor ka tabuk hingke thangsinai hingke ani phone to charge rimaya no to sema no ani charger hamlia ani charger Oreo sai Oreo hingkai sing tabuk thangnani hingkai ani blog no nai bazarate belai ke hambai belai satung tungo ma tibra ko bai hasinai mela da hingamo san salkring da hingamo salkrio mela salkrio hingkai satung tung kha belai khaioi sini scooty bai na phayo hingkai sini scooty botongo ko jagawo o jaga means kaisa sungai baksa te kaisa sini dol khaijak mini mobile charge kerei fo hingke bo khai atangai kolasra bazaro charge na thangjak hingkai abo naina thango hingkai santa bo nasingi tongo bo nasingi ruto himjak hingkai guys ani channel lo naidi like khaidi support khaidi share khaidi hingkai ana hamjang mari di hingkai tasu ban channel ke subscribe ke dak ke khaidi hingkai tisan ro hai malai next vlog or next video anmo video no bufro ba upload khaima nang nijibo saimia tanga hingka no phone charge pai thangka ang bufro ba charge mari no ang nijibo saimia tanga hingka ani charger kuri kha dukho ha tong di haigra tu ba hingkai ani charger kuri kha bufro ba upload khaima no mo ani charge pai thangkai phone switch off bung thangsinai tanga hingke tini Sunday tini call khaika tauna gotlawo tini shop open close sungjak tini opening ya khara sema painai khana mande o mani bufru mano angni jibo saimaya abo sok paikha hangka si charge marinai ataimo ba current da tongno tangi ka tak to wati ni season wati phayo nobar phayo wati bai nobar bai khaioi phaimani bagai current o kuring tongo hingkai kosin scooty sok paikha guys sing tabo kai thangsinai okay bye see you next video hi next vlog ma lesne bye